Nyob zoo, zoo siab kawg nkaus li kuv ib tsoom ntseeg. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab los qhia qhov tseeb ntawm txoj kev ua neeb ua yaig hais tias vim li cas peb Hmoob thaum lub sij hawm uas peb Hmoob tab tom yuav ua neeb ntawd pheej muab daim ntaub coj los npog qhov muag no yom. Yog li ntawd, koj ua siab ntev mloog kom tas koj thiaj li yuav to taub. Peb los saib ob nyuag nqi Vaj Loog Qub nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 34 nqi 33 mus rau 35 hais tias, thaum Mauxes qhia rau lawv tas lawm, nws thiaj muab ib daim ntaub npog nws lub ntsej muag. Txhua zaum uas Mauxes mus nrog tus Tswv tham hauv lub tsev ntaub, nws muab ib daim ntaub npog nws lub ntsej muag. Yawm thaum nws tawm rov qab los piav tej uas tus Tswv sau, tus Tswv sam fwm rau nws los hais rau cov Yixalayees mloog thiab lawv pom Mauxes lub ntsej muag ci ntsa iab. Mauxes rov muab daim ntaub npog nws lub ntsej muag, nws mus txog thaum nws rov qab mus cuag tus Tswv. Yog vim li cas nws ho muab daim ntaub npog nws lub ntsej muag li ntawd? Vim thaum nws mus nrog tus Tswv sib tham ces tus Tswv lub hwj chim ci ntsa iab ua rau nws ntsia tsis taus tus Tswv thiab nws nrog tus Tswv tham tsis taus. Yog li ntawd nws thiaj li muab ib daim ntaub coj los npog nws lub ntsej muag, kom nws thiaj li yuav nrog tau tus Tswv sib tham. Yog li ntawd peb tej poj koob yawm koob yeej pom tej no thiab yeej paub tej no thaum Hmoob ua neeb ua yaig, Hmoob thiaj muab ib daim ntaub los npog Hmoob lub ntsej muag zoo zoo li Mauxes. Yog li ntawd tej no qhia rau peb paub tseeb tseeb hais tias Hmoob yeej yog ib ceg hauv cov Yixalayees tiag tiag li. Hmoob thiaj ua raws nraim li thaum ub Mauxes lawv ua. Tab sis vim yog Hmoob ncaim cov Yixalayees los ntev lawm, Hmoob twb tsis paub Vajtswv zoo lawm, yog li ntawd Hmoob thiaj li ua yuam kev mus teev dab teev mlom lawm xwb. Yog li ntawd peb rov qab los nyeem ib qho Vaj Loog Qub nyob rau ntawm Tes Hauj Lwm tshooj 7 nqi 6 thiab nqi 7 tias, Vajtswv hais rau Anplahas tias, koj cov xeeb ntxwv yuav mus nyob nrog luag lwm haiv neeg hauv luag lub teb chaws, lawv yuav mus ua luag qhev thiab luag yuav tsim txom lawv 400 xyoos. Tiam sis kuv yuav rau txim rau cov neeg uas tsim txom koj cov xeeb ntxwv. Tom qab ntawd lawv yuav tawm hauv lwm lub teb chaws rov qab los pe hawm kuv ntawm no. Yog li ntawd zoo siab kawg nkaus li peb tsoom Hmoob, peb yog cov Yixalayees ib nim no ceg hauv cov Yixalayees tiag. Tab sis vim peb tsis paub Vajtswv lawm, peb ncaim cov Yixalayees los ntev ces peb thiaj li mus teev dab teev mlom lawm xwb. Tab sis peb tseem ho nco qab ntsoov txog peb tej poj koob yawm txwv thaum ub uas Mauxes lawv mus nrog tus Tswv sib tham saum roob Xinais. Es lub roob Xinais ntawd yog lub roob dawb huv, es nws muaj huab pos nti auv ti nkaus ko taw Ces tsuas yog lawv muab ib txoj nim no xov coj los khi hais tias txij no nej cov pej xeem yuav tsum nyob nraum no cia Mauxes ib leeg mus rau hauv xwb. Tab sis thaum Mauxes mus rau hauv lawm los tus Tswv lub hwj chim ci ntsa iab loj heev li, ua rau Mauxes yeej tsis pom kev thiab nrog tsis tau tus Tswv nyob hauv. Ces Mauxes thiaj li muab ib daim ntaub coj los npog Mauxes lub ntsej muag kom Mauxes thiaj li nrog tau tus Tswv nyob sib tham txog thaum cov nim no hauj lwm uas tus Tswv qhia rau Mauxes ntawd tiav. Yog li ntawd qhov ntawd qhia rau peb paub lawm hais tias peb yeej yog ib ceg hauv cov Yixalayees tiag, tab sis vim peb ncaim cov Yixalayees los ntev lawm xwb. Yog li ntawd hnub no kuv thov hu, nqua hu rau peb haiv Hmoob tias hnub no thov nej los cuag Vajtswv thiab rov qab los no pe hawm Vajtswv uas yog nej tus Vajtswv. Rov qab los thov nej tus Vajtswv pab nej es Vajtswv thiaj li yuav hu nej rov qab los nyob rau nej lub teb chaws, es peb thiaj li yuav tau rov qab los nyob rau peb lub teb chaws thiab peb rov qab los pe hawm peb tus Vajtswv, peb thiaj li yuav rov qab muaj tus Tswv los pab cawm peb txoj sia los hlub peb. Es yog li ntawd hnub no zoo siab kuv thiaj li kuv muaj lus li no los qhia rau peb haiv Hmoob xwb. Es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Kuv tseem yuav qhia rau nej yav tom ntej ntxiv hais tias nws yog muaj dab tsi tshwm ntxiv thiab yom. Kuv tseem yuav qhia ib qho hais tias vim li cas Hmoob pheej muab niam tij txim rau kwv. Kuv tseem yuav qhia qhov no ntxiv rau peb thiab. Yog li ntawd koj txhob ua siab deb thiab ho caum kuv, kuv tseem yuav qhia ntxiv rau peb yav tom ntej hais tias yog vim li cas tiag es peb caj peb ceg yog qhov twg thiab yog vim li cas peb keeb kwm nws yog vim li cas los lawm, nws ncau qhov twg los thiab no. Es yog li ntawd hnub no zoo siab ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov uas twb tau hnov lawm txhua tug huv tib si, es kom paub lub keeb kwm lub chiv thaum peb ua neej los peb poj koob yawm txwv yog qhov twg. Thaum ub kuv yeej xav lawm tias es cas pheej hauv phau Vaj Loog Kub no pheej hais txog cov Yixalayees thiab hais txog Yakhauj cov xeeb ntxwv uas nim no Yudas thiab Levis los mus rau es nim no Yauxej lawv cov no los xwb es xyov kuv tsis paub xyov peb Hmoob yog caj ces twg. Tab sis hnub no kuv yuav los qhia rau nej lawm hais tias peb Hmoob yog caj ces qhov twg tiag thiab nws yog Yakhauj cov xeeb ntxwv, yog Yakhauj cov tub ntawd yog xeem twg tiag no yom. Yog li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej thiab thov Vajtswv coj nej txoj hau kev thiab hnub no kom thov nej ho los paub txog nim no lub chiv keeb hais tias los qhov twg los thiab peb yog cem twg thiab peb, yog li ntawd peb puas tsim nyog los cuag Vajtswv, peb puas tsim nyog los ua Vajtswv ib dej num, peb puas tsim nyog, peb cov Hmoob puas tsim nyog los pe hawm Vajtswv kom tag na yom. Es yog li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, sib ntsib dua.